Okay, the new video has been recorded. Okay, after the break กลับมานะคะอุ้ยข้างห้องเขาจะตีกันแล้วนะคะนะฮะเขาจะมาตีใครเขาจะมาตีฉันนี่แหละ because I'm making noise in the night never mind okay in my room the voice and sounds sees อะไรคะ in the closed system in the closed system you know that word closed system we learned that together already in มัธยม maybe 5 okay okay we finish structural isomers okay structural isomers this one we finish so more example you do it by yourself okay do it by yourself because you have 1 hour you have 1 hour to do this activity okay tomorrow we have 3 hours 2 hours for our record right our record and 1 more hour will be your activity so here in the class for 1 hour okay write down all possibility of structural isomers of C7H16 and C6H 12 only 2 for 1 hour only 2 items no one more please okay one more please เดี๋ยวน้อยไปลูกนะคะ another example เดาสิ can you guess C6H เท่าไหร่ C6H น่าจะเป็น10หรือเปล่า C6H10 that's right สนุกสนานแล้วทีนี้นะคะโอเค you can do together with your friends okay do together okay but submit and send it individually okay but you can consult each other in the class it's okay it's not the exam okay it's your activity to brainstorm ใช้คำนี้ okay to brainstorm this one easy this one moderate this one funny okay we have 3 items okay ได้นะ okay assign already okay everyone know that next okay apart from having 2D isomers we also have 3D okay we also have 3D isomers here oh functional group I need to skip this first okay skip first that's too deep ตอนคุณครูทำชีททำเพลินมากเลยนะคะ this too deep okay this too deep you will learn this in university level but it's not that difficult okay it's just same structure or same formula different structure you just add one more condition different functional group as well you will learn this in first year students if you are learning engineer อะไรคะ medical medicine what else science related you need to learn functional groups isomers in first year student otherwise
you will not have anything to learn เดี๋ยวไม่มีอะไรเรียนในระดับมหาลัยนะฮะ okay so here aldehyde it is the isomers with ketone something like this have you remembered functional group structure จำได้ยัง ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่เนาะ who has not remember that okay go and review more try to remember the structure of each functional group is very important and also present in your exam I complete writing that เสร็จแล้ว your exams is already there เสร็จแล้ว and very easy if you have everything in mind you know that pretty well that my exams is not go beyond or come from the external source no it's all everything that we learn in the class that's our concept that I have been telling you for years okay this is skipped okay ข้ามนะ we move to see 3D instead 3D but anyway you know the some parts because I already gave you the introduction a little bit okay for 3D structure that we call stereoisomers okay our first example we have alkene oh no alkene once you have alkene what kind of words that you need to think of alkene what kind of words that you need to think when you try to read the alkene structure remember that cup broken cup remember that ค่ะซิสกับทานเหรอคะ perfect okay perfect so you know this already some part because cis and trans okay cis and trans can be considered as stereoisomers as well but you did not realize at that time ตอนนั้นไม่รู้ตัวเรียนไปนัวๆ right okay so for your cis okay you have example here maintain here is this cis or trans หญิงเอาละหญิงโดนบ้างละหญิง is this cis or trans for this one still alive I fell asleep already หญิง are you here ไปแล้วไหมคะ ค่ะ สักพักมีเสียงกรนออกมา it is cis or trans คะ ตรงที่ไฮไลท์ใช่ไหมคะ that's right ซิสค่ะ perfect okay that's it okay cis write like this I have some students they write cis like this oh cis อันนี้คือ cis อะไรคะ sister stands for sister it's not about sister but it's our cup okay cis is our cup right complete cup and if you read it carefully it is to build teen okay who did not realize how to read go and review more again and again in nomenclature unit okay so next example very easy friend
what it is cis or trans trans ค่ะ perfect okay not that difficult this is to be trans don't forget s okay trans to butene okay now you know how to read it okay and it is considered as our broken cup right broken cup this is complete cup some student you may write like this oh cup with a holder no you don't have to do that with this oh I've got a broken cup แก้วรั่ว so yeah it's your imagination it's your imagination it's okay okay you may heard the words the lipid trans lipid and cis lipids เคยได้ยินไหมลูก from the announcement from the news that is the announcement to cancel to use trans lipid ไขมัน trans ใช่ไหมคะ is not good for your health is not good for your health it can collect and accumulate into your body once you eat it constantly and yeah all the trans structure will collect stuck into your body showing as พังผืด I don't know the way of calling in English okay พังผืด like that and it can clog can make your bloodstream clog เส้นเลือดอุดตันนะคะ that is one of the disease that usually happen with Thai people because we eat a lot with you know don't care what kind of lipid it is oh we just focusing on how delicious it is right the taste comes first the taste comes first the health come after ใช่ไหมคะ usually Thai people be like that and now you can see that they try to support us to consume cis lipid instead okay we consume cis lipid more okay from trans because trans is dangerous and toxic to your body it's not immediately toxic but it accumulate means collect gradually step by step until you meet a threshold level once you get a disease which is not good okay now the trans lipid is already prohibited นะคะห้ามใช้แล้วนะคะ this shows you your right hand side show you the 3D structure okay 3D structure I will show you later there is the structure in 3D available in Microsoft Word and Microsoft PowerPoint you can go and play with that but I can show you later okay once I will be in the school all right the first thing okay for alkene okay cis and trans stereoisomers and now we are learning new term okay new term that we call enantiomer you may already heard this one already once I taught you the introduction part this is what we call enantiomer very fancy one if you remember it is mirror image structure okay mirror image structure
Okay, I give you some time to write down your enantiomer in the blank space here. You have the SI structure on your left, so please write down your own enantiomer on your right blank space here. Here is your mirror. 1 minute. 1 minute for this one. Long เขียนดูสิ Try by yourself first. I think you guys 80% you can write it, but there are 20% missing at a part. L เขียนอยู่เปล่า ก็เขียนอยู่ค่ะ เขียนอยู่แชร์ให้ดูหน่อยได้ไหม Can you share your slide ก็ได้ค่ะ ได้แชร์ขึ้นมาเลย I will see is the representative from ชาวบ้านนะคะน่าจะแชร์ได้เลยมั้งคะครูไม่ต้อง stop share น่าจะแบบเบียดขึ้นมาเลยอะปึ้ง very good interesting interesting โชว์ไว้แป๊บนึงค่ะหนูจะไม่ได้อะว่าแบบอันไหนคือด้านหน้าและอันไหนคือด้านหลัง interesting โอเคเอาไว้งี้หรือมันต้องเป็นตำแหน่งนี้ด้วยเหรออีก ยัง ที ไม่ ห ได้ นึ่ง เฉ ห ล รือเป ย ล่า เลยไม่เป็นไรหนูเป็นตัวแทนชาวบ้านไงฮะหญิง you are another representative do you agree with this agree with L's answer มีไม่รู้ไหมคะ มีไม่รู้ only agree or disagree agree ก็ได้ค่ะ agree ก็ได้ เขียนอยู่เปล่า หรือว่านอนฟังอยู่ นอน ฟังอยู่คุณครูชอบแบบนี้นะซินเซียมากลูกนะฮะดีนะดีเป็นตัวของตัวเองดีลูกนะคะนะครับโอเค that's alright friend ล่ะคะ agree or disagree with L's answer agree ค่ะ agree everyone agree with L because L reliable ใช่ไหม L do you agree or disagree with your own answer แบบหนูก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว you have mirror okay you have mirror think carefully okay how to simulate this is your up bone okay COOH up here okay the model itself you have hydrogen atom at the back or in the front ไฮโดรเจนเนาะถ้าเป็นสัญญาณ Wi-Fi มันน่าจะอยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดมันกลับกันเนี่ยมันควรจะออกมาข้างหน้าเหรอ จริงเหรออันไหนสมมติว่าอันนี้อยู่ข้างหลัง อันนี้ข้างหลังไหมไม่ที่คุณครูทำนี่คือข้างหน้าใช่ไหมอันนี้คือข้างหลังเนาะ อาจารย์ใช้หน้าจอเหรอคะ เห็นครูไหมฮะหนูไม่เห็นใช่ไหม หนูไม่เห็นครูหนู น่าจะไม่เห็นนะ what happened ครับ maybe เอ้าที่ record มานี่หนูไม่เห็นหน้าครูเลยเหรอ ไม่มันแต่ตอนนี้หนูไม่เห็นค่ะตอนอื่นหนูเห็นหมดเลย อ๋ออาจจะ it's about your selection of channel ครับ never mind okay so once you have your mirror okay คิดตาม L นะคะ hydrogen now from our model left hand side
you have hydrogen in the back right อยู่ข้างหลังเนาะ in ค่ะ the back so once you have a mirror เวลาเรามีa mirror มาปุ๊บ your mirror suppose okay you are going to in the front of mirror what happened to your hydrogen atom มันเทิร์นขึ้นมาข้างหน้าเหรอ นึกภาพเอาง่ายๆ imagine that มัน you สลับฝั่งเหรอ you imagine that okay your ear is in the back of your head right basically ค่ะ is it in the back almost the back of your head but once you go into in the front of mirror can you see your ear become the front of your head can you ก็คงไม่ ไม่ so your ear stay still in the back right ค่ะ ใช่ไหมหูต้องอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม that's why your hydrogen atom okay it's only give you one direction of being behind in the back so you better change into Wi-Fi signal ค่ะ imagine like you have your ear stay also in the back perfect okay once you understand that your OH turn to be in the front that's right this is your enantiomer okay นะคะ but one more thing I thought that not just only you okay but several students in the class เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเพื่อนหน่อยนะ in the class okay they don't have their own connection of the middle center with the same position what do I mean can you see this carbon connected with what carbon right อ๋อ ใช่ไหมคะ so ค่ะ your OH you connect carbon with O โอเคอุ๊ยเปลี่ยนเร็วมาก เปลี่ยนเร็วมากโอเค and your CH3 you still connected with C okay something like that so now okay you've got perfect answer already okay thank you very much ค่ะ L นะคะตัวแทนชาวบ้านรถมากของครูหายไปเลยนะ I need to share it again ดีมากนะดีมากลูกนะคะ and be a good example to your friends as well I'm 100% sure tomorrow there will be some student do something similar to you เช็คเพื่อนเลย not just only you okay like this tomorrow you will see okay you will see your friend like this some do like this ดูให้ดีเลยนะฮะ and here hydrogen okay here OH some like thisนัวjust like you เมื่อกี้ใช่ไหมคะ not like this okay just to be precise look to be precise okay to be precise คือให้มันเป๊ะๆเลยเวลาเรียนอะไรเราต้องเรียนเป๊ะๆ once you go you grow older you will be a professional but if you ask me ครูน็อต it is okay to like this it's okay not wrong okay understandable but it's not perfect yet now we are learning organics as fundamental organics so you need to know all the basics which is a must okay so this one you change a little position
Okay, the bond connected with O, and up here your middle carbon connected with C. Okay, but if you can also write like this, H O O C like this แบบนี้ก็ได้นะฮะได้หมดเลย as long as you understand that is a carboxylic acid group, right? Carboxylic นะคะ I remove this just in case that you will not confuse. This is CH3. Okay, perfect, very good นะคะ and okay, if you would like to simulate your enantiomer with your hand is a very good model of your enantiomer. Your left hand side and your right hand side is the mirror image to one another, right? And one key important concept is you need to have chiral carbon. Chiral enantiomer, you need two conditions. The first one, you need chiral atom of carbon. Okay, chiral carbon or chiral atom. What does chiral means? Chiral mean you've got different arms. You've got different arms of your carbon. If you notice here, COOH one arm, CH3 one arm, OH one arm, and H is one arm. See? All these four arms are different. See? And we will call this carbon atom with different arms as chiral atom. And you can call it chiral carbons as well. เข้าใจไหมคะ Chiral means you have all different arms. Okay? That is our first condition. The second condition it is the properties itself. Once you have your isomers of enantiomer, once you move into the same the same planar and move at the same position เห็นมือคุณครูไหมคะ like this, and you move here, you will not get a complete what you call overlapping. You will not get a complete overlapping. Can you มีใครมือพิการไหมคะทับกันเป๊ะเลยมีไหม No. Okay, we are normal, not we are not abnormal. Okay, so these two hands cannot be a complete overlapping. They are still left. มันไม่ทับกันหรอกลูกนะมันทับกันไม่สนิทใช่ไหมคะ It's not a perfect overlapping. That's our second criteria. Not 100 overlapping. Once you have these two conditions, you get enantiomer. That's it. Okay, that's it. แค่นั้นเลยนะคะ Finish for stereoisomers. But you have more, but you will learn in university level. There will be diastereomer, blah blah blah, and a lot more. And you will not have something to learn. เดี๋ยวไม่มีอะไรเรียน For properties, okay, for properties, I'm not that focused in this class, okay. We will move to number 6 first, and if we have time, we will go back to number 5, okay. ไปแล้วนะจดเสร็จยัง 10 seconds. Chiral mean different arms, okay, different arm.
อามสื่อ Okay, that's so for isomers จบแล้ว isomers นะคะหมดแล้วลูก next we are moving to here the chemical reactions which is our last topic for organics. Okay, our last topics. And in your not final midterm examination, it's still here. Okay, it's until here. Okay, ถึงนี่ลูกออกถึงนี่ออกถึง chemical reaction. Okay, but chemical reaction we have so several 1 2 3 4 5 6 type, mainly 6 type, but in your midterm test only 2. Okay, only 2 แค่นี้นะคะ midterm แค่นี้ Okay, midterm only 2, reaction number 2, number 1 and number 2. Okay, for number 1, let's start with number 1, combustion. Oh, I think I have taught you this so several times for years. เคยสอนนานแล้วมั้งนะฮะ combustion that is burning, right? จำได้ไหมคะ burning, but combustion burning with what? With what? With oxygen gas. Burning with oxygen gas, we call it combustion. Okay? My question is, if we have burning reactions as well, but without oxygen gas, what we call for that reaction? Burning without oxygen gas. Who remember this? I give you special gift. มี 3 คน ใครจะได้ Burning without oxygen gas. ชื่อสันดาบหรือเปล่าคะ สันดาบก็คือ combustion ลูก อ๋อเหรอ สันดาบคือ combustion. Burning without oxygen gas. I can't remember that I teach you already or not, but maybe once I teach combustion, I usually teach you always burning without oxygen as well. ปกติจะสอนคู่กันตลอด Anyone? Tada! Tada! ในห้องอยากได้ใช่ไหม ในห้องตอนนี้กำลังแย่งกันนะฮะ ไม่ก็หลับ อยู่นะฮะ หลับไม่ได้ เดี๋ยวครูอายนั่งอยู่นะครูอายนั่งอยู่ข้างหลังลูก โอเค ตอนนี้อินดี้กับก้าวกำลังจะได้ครูเดา special gift anyone ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเหรอ เฉลยแล้วนะคะ that is what we call P starting from P pyro ได้อย่าง L pyro pyrolysis เราเคยเรียนด้วยกันไหมเอลอันนี้เอลจำไม่ได้ หนูว่าไม่เคย จริง นะ นี่ ไม่เคยแบบไม่ได้ยินเลย ยังไม่เคยได้ยินเลยไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร pyrolysis okay pyrolysis is a burning reaction as well but this one does not require oxygen gas for the burning
Okay, we call pyrolysis. Something like you do the microwave, you burn inside microwave. In that case, it's okay if you don't have oxygen gas. Okay, it's still heat. Okay, it's still heat. All right, come back here. Okay, you have combustion reaction with oxygen gas required. Okay, so your hydrocarbon in general form, that is CXHY, right? CXHY plus this oxygen gas. Then you get a product. If you are focusing on complete combustion, so complete combustion, you will get อะไรคะ as a product carbon dioxide gas as a product together with water molecule. Okay, so that is your heating or burning reaction. Okay, once we have a triangle side means heat, you burned it. Okay, this is for complete combustion, but for incomplete, what we will get as a product? What we will get as a product? ได้คาร์บอนมอนอกไซด์เหรอคะ Perfect. Okay, very good, very good. You get carbon monoxide gas, which is very toxic. Okay, plus this water molecule. The thing is, you need to, once we have any equation, you need to balance. Come again. Okay, come again. You need to balance the equation, the chemical equation. So, balancing equation balancing equations is required. Okay, การดุลสมการ is ต้องการ is wanted. Okay, so you need to find what we call core A B C D. What we call for that? coefficient ค่ะ Coefficient ใช่ไหมคะ Coefficient. Good, good. Coefficient. Perfect. It's usually present you as the number or values. Okay? Let's see the example together. Here you have methane, which is methane, right? Methane, CH4. Let's do ethane. Of course, your chemical formula is C2H. H what? C2H. S 2 2 10 บวก S 6 6. Perfect. Okay, very good. Well done. Perfect. 6. Because you have ethane, carbon 2. You have CnH2n plus 2 as your alkane. โอเค ต้องจำได้แล้วนะ
alkane CnH2n plus 2 okay reacts with oxygen gas if we have complete okay now we are writing O complete okay complete combustion you will get carbon dioxide gas with water molecule now is your turn to balance this chemical equation friend จะมาช่วยคุณครูใช่ไหมคะ friend จะมาช่วยคุณครูใช่ไหมลูก friend ยังอยู่ไหมลูกอยู่ค่ะอยู่เนาะ a friend your left hand side how many carbon atom you have your left hand side how many carbon อ๋อค่ะ two right what about your right 1 ค่ะ หนึ่งฉะนั้นเราเติมอะไรคะลูก เติม 2 ค่ะ เติม2 perfect okay so now your carbon is equal already left and right and what about hydrogen hydrogen your left you have เท่าไหร่ครับ 6 ค่ะ 6 what about your right 2 ค่ะ 2 how to make it to be 6 as your left เติม เติมเลขอะไรลูกหน้า water 3 ค่ะ perfect okay now you have the same number of hydrogen left 6 right 6 very good and what about your total number of your oxygen on your right at the moment เท่าไหร่ลูกตรงนี้รวมกันเท่าไหร่พจน์นี้ oxygen 4 ค่ะ 4 this one 3 ค่ะ total 7 ค่ะ okay you have 7 oxygen and what about this oxygen how to make it to be 7 how to make it O2 to become 7 อะไรเอ่ยคูณ2ได้7อะไรเอ่ยคูณ2ได้7 7 ส่วน 2 ค่ะ perfect perfect ง่ายใช่ไหมคะ thank you very much friend นะคะเยี่ยมเลยนะคะ so it's not that difficult as what redox reaction if you remember redox reaction oh you takes time right you take a lot of time to that you need to split into reduction and oxidation first and count the number of other atoms and then we focus on oxygen and hydrogen and then we consider the number of electron blah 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 oh too many steps of what redox reaction okay and the exams is love that ข้อสอบชอบมาก redox reaction โอเค PAP 2 9 วิชา exam love totally love that redox reaction ออกเยอะมาก for calculated chemistry okay you do it by yourself for propane propane คือ C3H8 okay with O2 CO2 and water okay in the room ในห้อง your turn ทำค่ะ1 นาที okay
Oh, tomorrow I have a talk. I do not make a rehearsal even one time ครูต้องไปซ้อมอีกหรอกนะครูต้องไปซ้อมนำเสนอนะ Tomorrow I give a talk as the oral presentation international conference เลยนะคะมีฝรั่งเต็มเลย Okay I give you your answer so carbon this one should be 3 very quickly 8 hydrogen this one should be 4 and for total oxygen this should be 6 this should be 4 total 10 therefore this should be 5 เสร็จแล้วนะคะ not that difficult easy so this no this one you do it by yourself activity นี่ one more activity we have three items for isomers okay 3 items for isomers but this ones as well okay activity in the class and I will check it up once you submit me your handout to have me checked in the class of before midterm test ใช่ไหมคะ before midterm test you need to get me checked your lecture notes I will check that time whether you complete all the activity here or not okay practice for writing these complete combustion reactions okay do it by yourself in the class ทำให้มันเสร็จเลยนะลูก so that you don't have homework easy very easy okay the last one จะสอนทันไหมเนี่ย maybe give a little introduction we have time around 10 minutes left เร็วจุงแอลบอกหนูไม่ไหวแล้วค่ะ okay halogen which group once we hear the word halogen which group halogenation is about halogen หมู่7หรือเปล่า perfect okay perfect หมู่7ลูกนะคะ so it is the chemical reaction it is a chemical reaction between our hydrocarbon and the halogen group okay hydrocarbon of course you have alkane alkene alkyne right mainly okay but sometimes it include the cyclos as well but it's rated as alkane alkene alkyne is okay next halogen group หมู่7 as L said perfect the group of 7a okay that is 7a so basically you meet bromine okay iodine chlorine fluorine something like this okay mainly
Okay, this is what we call halogenation. Okay, halogenation reaction. It is a chemical reaction between hydrocarbon and the halogen group. Okay, let's start to see alkane very quickly. For alkane, I think it takes time for alkane, and I need to differentiate with alkene, two alkanes as well, with explaining all the required conditions. Maybe next time. Okay, maybe next time, because I need to take time with all details. So next time we will focus on halogenation reactions, okay, of alkane, alkene, and alkyne. Okay, and what we have? Oh, we have rapidase. Okay, I need to see our schedule. เดี๋ยวครูดูตาราง our schedule. Do you know which week that you have midterm test? เรารู้ยังหนู Your midterm test, do you know that? เอ่อสัปดาห์ที่แบบวันที่18หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าคะปกติก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ฉะนั้นwe have so several day off ตายแล้วพวกเธอ so next timeวันที่ 8 on the date of 8 you will have rapid test lab green เนาะ and you need to submit me the your lecture note okay on the day คุณครูเขียนก่อน your lecture note I always forget things so I need to take notes on the day of say of 8 TUPP M6 you have lab green rapid test you have lecture note submission okay and on the day it should be the last week that we meet each other right because next week now the official announcement turn to be day off ใช่ไหมคะวันที่15 day off เนาะ am I right ใช่ค่ะ so sad basically you have that week left ปกติเราจะมีวีคนั้นอยู่ but now sadly you don't have this เด็กบอกเว้ยดีใจนะไม่ต้องเจอกันอีก but you have less time to learn okay so 15 ก็ไม่ว่างแล้ว so next week is turn to be your midterm test so on the day of 8 you also need to know the exam screeningโอเคคุณครูอาจจะต้องบอกว่าข้อสอบออกอะไรนะคะแล้วก็ give you a brief review and I will give you a brief review or which one I focus this one is a highlight you need to review this and that something like that 1 week left so sad and after the midterm you will learn the rest of the chemical reactions here okay and we will
move to next unit which is polymers okay which is polymers เราจะไปเรียน polymers กัน okay any questions so far L หญิง friend any questions มีไหมคะ no ไม่มีนะคะ no โอเค อาจารย์คะ ค่ะ อาทิตย์หน้าหนูกับวินไม่อยู่อะค่ะ ไปไหนคะ ไปค่ายผู้นำอะค่ะ ทำยังไงล่ะคะเนี่ย ตายแล้วพวกเธอ ใช่ค่ะ เอายังไงดีอ่ะ ก็อัดคลิปไว้ได้ไหมคะคลิปที่สอนอะไรเงี้ย ได้แต่ I just mind for rapid test lab green อ๋อ อันนั้นคือคะแนนเก็บสำคัญเหมือนกันอ๋อก็ฉันจะทำยังไง ตอนกลางคืนว่างไหมลูก ครับ ไปค่ายผู้นำนี่ตอนกลางคืนนี่ว่างไหมอือฮึ ถึงประมาณ4 ทุ่มอะค่ะ ตาย ใช่ค่ะ โอ้ไม่ใช่ตายแค่หนูครูก็ตายลูกเนี่ยครูก็ตายwhat about our solution คะ what about your proposed solution มีไหมมีหนทางไหมคะลูกมีอันนึงคือหนูต้องหาวันมาสอบก่อนแต่ถ้าสอบก่อนนะเด็กก็ชอบไปบอกกันหญิงจะบอกเพื่อนไหม ไม่บอกเลยก็ได้ค่ะ หนูจะอุบอิบไว้ค่ะ เชื่อไม่ได้หรอกพวกนี้ เอาเดี๋ยวเพื่อนได้เยอะกว่าเราไงใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนได้เยอะกว่า ค่ะ ไม่งั้นครูต้องมีข้อสอบ2 เซตหรอแอลมีตัวเลือกให้คุณครูไหมให้แอลช่วย ตัวเลือกเหรอแต่แบบถ้าจะให้ทำงานมาส่งเหรอแต่มันก็ไม่เหมือนสอบอ่ะ ใช่ อืม มี2 แบบคือสอบก่อนกับสอบหลัง สอบก่อนดีกว่า เราไปค่ายวันไหนหรอ ไปวันพฤหัสหน้าค่ะ วันพฤหัสไปแล้วมีกิจกรรมดึกไหมวันพฤหัส มีค่ะ มีดึกเลยเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะไปค้างคืนอย่างนั้นนะคะ หนูว่าสอบหลังก็ได้มั้งคะเพื่อนไม่น่าจะบอกหรอกค่ะเขาคงไม่อยากให้ใครได้คะแนนเยอะ คนที่สอบก่อน เป็นอย่างนั้น ไม่น่าจะบอกคนสอบหลัง เป็นอย่างนั้นแหละ คือมันเป็นแต่9ค่ะหนูว่ามันน่าจะโอเค เนาะสอบห ห ลั นู ง ว่าสอบหลังก็โอเคค่ะ ครูอาจจะ adjust ข้อสอบนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าระดับความยากก็พอกันนะอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะฮะอาจจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ก็คล้ายๆได้ไหมหญิงที่หลังสะดวกวันไหนคะ ได้ สะดวกวันไหนหรอจองเลยไหมตา ได้ ราง ค่ะ ตารางครูนี่นะไม่เห็นเต็มนะฮะวันไหนลงตารางซิ9ว่างไหมกลางค่ำกลางคืน9หรือ 9เหรอคะ9กลางคืน 4หรือ9อยากนอนก่อน 9เพิ่งกลับมาค่ะ งั้นนอนก่อนก็ได้ค่ะ นอนก่อนก็ได้วันไหนดีหรอ10ก็ได้เนาะอุ้ย ได้ค่ะ 10หรอคือ9กับ10คุณครูอยู่อุบลนะคะ9เนี่ยเดินทาง10เนี่ยน่าจะถ้ากลางค่ำกลางคืนน่าจะบินกลับกรุงเทพอยู่หรอกอุ้ยเราสต็อปวิดีโอก่อนดีกว่านะสต็อปวิดีโอก่อนเดี๋ยว conclusion ไปโอเค that's it นะคะสำหรับทุกคน thank you very much for everyone and don't forget to complete our activity in the class you have 1 hour left okay นะคะ thank you very much and apologize and sorry for my inconvenience
for tomorrow นะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน thank you very much นะคะสำหรับในห้องบ๊ายบายนะคะหยุด